Bismillah. Ini kita buat tutorial cara memasukkan MHS ke dalam lubang telinga. 1, 2, 3, 4. Up. Sampai nutup. Coba lihatkan Ibu. Lihatkan Bu. Jadi MHS-nya sampai menutup ke lubang telinganya. Fungsinya untuk pengobatan flu, batuk, demam, dan untuk melunakkan kotoran telinga. Kenapa bisa MHS mengobati untuk batuk, flu, dan demam? Karena dia pesannya hidung, telinga, hidung, tenggorokan. Itu kan satu jalur. Jadi kita obati yang jalur tenggorokan, jalur hidung lewat telinga. Gitu. Bismillah, semoga bermanfaat.